Huria ni Tuhanta, hupasahat hami ma selamat Paskah ma di hita saluhutna. Andorang so tamulai parmingguonta sadari on, parjolo ma hita martangiang na hohom di bagasan rohanta. Amen. Hamu angka dongan sahaporseaon, sadari on rap dohot keluarganta marparsaoran di parningotan ari haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus, tung na so hasuhatan do denggan basa ni Jahowa Debatanta, naung mangalehon Anakna na sasada i, paluahon hita jolma sian hamatean i. Nunga tulus sangkap ni Debata, nunga monang Jesus i, talu hamatean, talu banua toru. Ala ni i tahalashon jala tadok ma, Selamat Paskah. Selamat Paskah ma tutu. Mauliate ma di Debata, naung pamonang hita marhite Jesus Kristus Tuhan i. Nunga hehe Jesus, nunga tarbondut hamatean. Jo hamatean, di dia soropmi? Jo banua toru, di dia hamonanganmi? Mauliate ale Tuhan, ala denggan ni basami, olo Ho gabe jolma asa mangolu hami. Antong taolophon ma Ibana, tapangiar ma soaranta manjouhon huhut mangendehon Haleluya, nunga hehe Jesus i. Marende hita sian Buku Ende nomor 96 ayat 1 dohot ayat 3, nunga talu hamatean. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Haleluya, di Tuhan Debata i do hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon. Na pahehehon Tuhan Jesus, i do na pahehehon dohot hita sogot ala ni Tuhan Jesus. Balga do angka pambahenan ni Jahowa, hinalungunhon ni sude angka na tinompana i, nang hita ruas ni huriana. Hamuliaon dohot hasangapon do parulaonna i, jala hot do jongjong hatigoranna i saleleng ni lelengna. Tung hahuaon ni hamatean i hita, nunga dibahen Ibana sada parningotan di halongangan angka na binahenna i. Pardenggan basa jala parasi roha do Jahowa. Antong puji hamu ma goar ni Jahowa sian nasa roha, di luhutan ni angka partigor dohot di huria i. Endehon hamu ma hasangapon dohot hamuliaon di Ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean marhitehite hamamatemi. Jala disondangi Ho do tanomannami asa marpanghirimon na mangolu hami ala ni haheheonmi. Ndang pola be mabiar hami mida hamatean. Ai Ho do ulunami, ruasmu do hami. Dipaunsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari, pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu, paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 633 ayat 1 dohot ayat 2, Nunga Hehe Kristus i. Nunga hehe Kristus i, haleluya. Sian hamatean i, haleluya. Panangitan juhutmu, haleluya. Tano on alusi ma, haleluya. Singkop pangkophopna i, haleluya. Gok hamonanganna i, haleluya. Sondang haluaon i, haleluya. Patiur dalanta i, haleluya. Patik ni Debata, sihangoluhononta di bagasan pestanta sadari on, tarsurat di 1 Korintus 15 ayat 58. On pe, hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala so mubauba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. Rap ma hita mangido gogo hombar tu patik i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 90, ayat 1 dohot ayat 3, sai marlas ni roha hita. Tatopoti ma dosanta tu adopan Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan pardenggan basa do Ho, jala ro di salelenglelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala unang mangiburu Ho mida angka siulaon hajungkingon. Ale Tuhan, sai tangihon anggukangguk panolsolionnami. Ale Tuhan Debata, jotjot do hami mardosa maradophon Ho, jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhitehite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami i. Ale Tuhan, sai unang alang asi ni roham di hami pardagang jala paisolat on. Ho do ale Tuhan Jahowa hatuaonnami, tung tagamon ma pasombuonmu hami di bagasan haurahon, ai nunga dilehon Ho asi ni roham. Sai lomo ma roham, ale Jahowa paluahon hami, jala hapogani ma ale Jahowa mangurupi hami. Ale Tuhan, sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be, asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni angka dosa. Ro ma hamu tu Ahu asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, pontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 92 ayat 6, Puji ma na manaluhon. epistel di hita di Minggu Paska sadari on, tarsurat di Evangelium si Johannes, bindu 11, ayat 25 sahat tu ayat 27. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Porsea do ho disi? Dung i didok ma tu Ibana: Olo Tuhan, na porsea do ahu. Ho do Kristus, Anak ni Debata, na naeng ro tu portibi on. I ma sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 630 ayat 1 dohot ayat 2, marlas ni roha ma hita on. Rap dohot donganta sahaporseaon di sandok portibi on, tahatindangkon ma haporseaonta i. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumanaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Ondolan ni tingting Minggu 12 April 2020. Na parjolo, barita na sorang. Na di ari Minggu 5 April 2020, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga Victor Nadeak tubu ni inanta Maya Saripa boru Marpaung sian Wek Rambutan Dua. Hipas do dakdanak i nang songon i nang natorasna. Na paduahon, barita na monding. Nunga jumolo marujung ngolu na di ari Kamis 9 April 2020 i ma inanta Estiti Budiharti boru Panjaitan, umur 53 taon 2 bulan. Hinabaluhon ni amanta Luat Robert Hutapea sian Wek Duku. Tatangiangkon ma keluarga na tininggalhonna asa tibu tarapul roha nasida. Na patoluhon, Paskah. Sadari on Minggu 12 April 2020 i ma pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus sian na mate. Alani i, tung pe di tonga ni bagasta be hita marminggu, anggiat ma haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus sian na mate margogoihon hita saluhutna, tarlumobi ma mangadopi na masa nuaeng di negaranta on. Marsogot ari Senin tanggal 13 April 2020 i ma pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhanta Jesus Kristus sian na mate. Patupaonta do parmingguan di bagasta be, tamulai ma pukul 10.00 WIB. Na paopathon, sosososo manang himbauan. Mardomu tu na masa di negaranta di tingki on, i ma wabah virus corona, pinangido ma tu hita saluhutna ruas ni HKBP Kramat Jati, asa rade hita mangoloi manang mematuhi himbauan ni pamarentanta marhitehite media elektronik dohot medsos, mangorom diri di bagasta be laho memutus rantai penyebaran virus corona. Di siala haradeonta hupasahat hami ma mauliate. Songon i ma sahat ni tingting di minggunta sadari on. Na so dijaha on boi ma tajaha di lampiran ni warta naung adong di hita be. Horas ma di hita. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, na tongtong mandongani mangaramoti hami, marhahipason hami di bagasan tingki on. Boi hami marpungu rap dohot keluarga, martangiang dohot mamuji pasangaphon goarMu na badia i ale Tuhan, di tonga ni bagasnami be, di parningotan di haheheon Tuhan Jesus Kristus sadari on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Ale Tuhan, pargogoi ma hami sude angka dongannami na tongon ale Tuhan di bagasan pos ni roha di Ho, na mangidohon ale Tuhan asa Ho ma ale Tuhan na mangaramoti ngolunami. Di angka ruas ni huriaM ale Tuhan, na marlas ni roha di bagasan tingki on, ala dilehon Ho ale Tuhan pasupasuM na umbalga i di tongatonga ni parumatanggaon nasida. I ma di keluarga amanami Victor Nadeak boru Marpaung. I ma dilehon Ho ale Tuhan sada dakdanak boru di tongatonga ni keluarga nasida. Pos do rohanami ale Tuhan di hasosorang ni dakdanak i. Dilehon Ho ale Tuhan hahipason di dakdanak i jala imburimbur magodang ma ale Tuhan. Jala lehon ma hahipason di natorasna. Asa tongtong ale Tuhan, gabe pasupasu dohot las ni roha ma dakdanak i, suang songon i natorasna, gabe marlas ni roha ma ale Tuhan, ala ni pasupasu na pinasahatMu tu tongatonga ni keluarga i. Suang songon i ale Tuhan di angka dongannami na di bagasan habot ni roha, tarlumobi ale Tuhan di keluarga Amang Hutapea ale Tuhan, ala naung marujung ngolu ale Tuhan, dainang sian tongatonga ni keluarga i boru Panjaitan. Pos do rohanami ale Tuhan, sai diapuli Ho nasida, jala margogo ma nasida ale Tuhan di angka na masa di tongatonga ni keluarga i. Apuli nasida ale Tuhan, apus ma nasa iluilu nasida, ganti ma ale Tuhan gabe silas ni roha tu joloan ni ari on. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, tu Ho ma ale Tuhan hupasahat hami di angka dongannami na di bagasan parsahiton ale Tuhan, na di rumah sakit manang na di bagas nasida. I ma Sopar Panjaitan, Sintua B. Sidauruk, Nyonya S.B. Siregar boru Sihaan, Nyonya D. Gultom boru Sihaan, Nyonya Purba boru Siburian, Adi Sihaan, Sintua R. Panjaitan, Goki Parsaulian Simbolon, David Christian Sinaga, Sintua H. Pasaribu, Sintua H.A. Simatupang, Sintua S.T.R. Siregar, Sintua Nyonya Batubara boru Panjaitan, Yuliana, Fernando Situmeang, R.S. Pardede, C. Tambunan, M. Marbun, Nyonya Simarmata boru Sihaloho, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Nyonya Sirait boru Sitorus, N. Napitupulu, Nyonya Sinabutar boru Simarmata, B.M.P. Marpaung, Nyonya Sintua Matondang boru Sianturi, B. Sibarani, Nyonya Sintua Situmeang boru Sidabutar, Nyonya Simanjuntak boru Sihaan, Nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, Natalia boru Tambudan, Sintua D. Simangunsong, Fiero Gultom, Jeffrey Sirait, T.N. Sitorus, Sintua Nyonya Sormin boru Marbun, Joni Sirait, Betty boru Simamora, D.O. Manalu, Nyonya Manurung boru Silitonga. Sai Ho ma ale Tuhan na mangalehon di nasida pos ni roha, asa pos situtu roha nasida ale Tuhan, ala Ho do pandaon bolon i na mangalehon hagogoon dohot hahipason di pamatang nasida. Pasupasu ma ale Tuhan angka medis na manangani nasida, suang songon i angka ubat dohot sipanganon nasida, asa marhite i ale Tuhan diampehon Ho tanganMu na badia i mamasumasu, jala taruli ale Tuhan di hahipason na naeng pamasaonMu di tingkina. Ale Tuhan, pargogoi ma sude angka donganami na hona dampak ala ni wabah corona, i ma na gabe hona pemutusan kontrak kerja nasida. Ramoti ma ngolu nasida jala sarihon nasida ale Tuhan, asa tongtong margogo nasida, asa unang madabu nasida ale Tuhan tu pandelean. Pos situtu rohanami, sai Ho ma ale Tuhan na mangalehon di nasida pangurupion dohot disarihon Ho ngolu nasida ale Tuhan, atik pe di bagasan tingki on hona dampak nasida ala ni na masa di tingki on. Alai Ho ma ale Tuhan na mangaramoti jala na mansarihon ngoluna. Suang songon i ale Tuhan, Ho mangaramoti ale Tuhan di angka dongannami na mangula di bagian kesehatan, di na laho menangani angka na marsahit ala ni wabah virus corona on. Jagai ngolu nasida, lehon hahipasonna, asa tongtong pos situtu roha nasida ale Tuhan di na manghobasi ulaon nasida i, asa marhite hagogoonMu, marhite huasoM ale Tuhan margogo nasida di ulaon nasida i, jala pos situtu roha nasida ale Tuhan holan mangasahon goarMu na badia i. Suang songon i ale Tuhan di angka dongannami na mangobasi dohot mangulahon angka ulaon nasida di partigatigaon, dohot angka dongannami na mangula marojek online, keamanan dohot lan na asing. Pasupasu ma angka ulaon nasida ale Tuhan, asa tongtong marpos ni roha nasida di angka na masa di tongatonga ni negaranami on, asa boi nasida marpos ni roha. Pasupasu ma nasida ale Tuhan di angka ulaonna, jala lehon ma ale Tuhan hahipason, hagogoon dohot pasupasu i marhite angka ulaon nasida i. Ale Tuhan, Ho ma ale Tuhan na mamasumasu angka pangula ni huriaM na adong di tongatonga ni huriaM HKBP Kramat Jati on. Asa tongtong marsitutu hami ale Tuhan, laho manghobasi Ho marhite huriaM. Atik pe ndang boi hami ale Tuhan manghobasi di bagas joroM marhite angka ruas ni huriaM na tinggal di bagasna be. Hobasi ma hami ale Tuhan laho manungguli nasida, asa marsihohot nasida di haporseaonna, asa unang gale haporseaonna, asa unang mandele nasida di ngoluna. Alai marhite asi dohot holong ni roham, marhite pasupasum, dipangke Ho ma ale Tuhan sude parhaladom na mangula di tongatonga ni huriam on, laho mamasumasu, laho manungguli, laho mangalehon pos ni roha di sude ruas ni huriam ale Tuhan. Asa tongtong di bagasan haporseaon na mangolu dohot panghirimon na mangolu hami ale Tuhan, di na laho manguduti di angka ngolunami siganup ari. Tu Ho ma ale Tuhan hupasahat hami ale Tuhan pamarentanami na manguluhon hami di negaranami on. Asa Ho ma ale Tuhan mangalehon bisuk di nasida, di na laho mambuat sada keputusan di tongatonga ni negaranami on. Atik pe ale Tuhan dipamasa di bagasan tingki on i ma pembatasan sosial berskala besar. Lehon ma di hami bisuk ale Tuhan, asa tongtong satia hami mangulahon i. Unang loas hami ale Tuhan melanggar di angka aturan naung diaturhon pamarentanami. Sai naeng ma unduk hami ale Tuhan, asa boi hami ale Tuhan marhite angka kebijakan na pinasahat ni pamarentanami, boi memutus penyebaran virus corona na masa di tongatonga ni portibi on. Pos situtu do rohanami tu Ho ale Tuhan, asa Ho ma ale Tuhan na mangalehon bisuk di pamarentanami, suang songon i di hami masyarakat manang ruasMu ale Tuhan na porsea tu Ho, asa unduk hami ale Tuhan di na laho mangulahon i. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, tu Ho ma ale Tuhan hupasahat hami ngolunami on. Di angka ruas ni huriaM na hona ale Tuhan, ala ni virus corona on, pargogoi, parbisuhi jala lehon pos ni roha di nasida, asa tongtong ale Tuhan margogo nasida mangadopi angka wabah on, jala taruli di hahipason. Suang songon i di angka keluarga naung ditinggalhon ale Tuhan ala ni wabah virus corona on. Pos do rohanami ale Tuhan diapuli Ho, dipargogoi Ho nasida ale Tuhan, asa tongtong margogo nasida jala holan mangasahon asi ni rohaM nasida di ngoluna. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, hupasahat hami ma ale Tuhan saluhut ruas ni huriaM. Di dia pe nasida maringanan di bagasan tingki on ale Tuhan. Pos do rohanami ale Tuhan, na di bagasnami pe hami nuaeng ale Tuhan, martangiang memperingati parningotan ni haheheonMu. Pos do rohanami ale Tuhan naung hehe ma Ho di tongatonga ni bagasnami, di tongatonga ni ngolunami, jala naeng pahehehonMu ma hami ale Tuhan di na laho mangalo angka na masa di tongatonga ni portibi on. Sai dihamonanghon Ho ma hami ale Tuhan, jala monang ma hami. Ale Tuhan, urasi ma hami sian angka hadosaonnami, asa tama hami ale Tuhan gabe habaoran ni pasupasuM. Jalo ma tangiang elekeleknami on, marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 95 ayat 1 dohot ayat 4, Ngot ma ho dijou soara. Dame ni Debata na sumurung na sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Hata ni Tuhanta di pesta Paska na parjolo on di hita, i ma sian buku Evangelium ni si Mateus, bindu 28, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 10. Hujahahon ma di hita, songon on ma didok. Alai di buhabuha ijuk, di ari parjolo dung salpu Sabbat i, ro ma si Maria Magdalena dohot si Maria na sada maningkir tanoman i. Alai nunga masa lalo na gogo, ai tuat do surusuruan ni Tuhan sian banua ginjang, jala dung sahat, digulang ma batu i laos hundul di atasna. Alai songon hilap do rupana idaon, saksak do ulosna songon hapur. Jadi angka dokdok ma parjaga i dibahen biar ni roha nasida, hira na mate do. Alai ninna surusuruan i ma mandok parompuan i: Unang hamu mabiar, ai huboto, dilului hamu do Jesus naung diparsilangkon. Ndang dison Ibana, ai nunga hehe Ibana, songon na nidokna hian. Pajonok hamu ma, ida hamu ma inganan hapeahanna i. Hatop ma hamu laho tu angka siseanna i paboahon naung hehe Ibana sian na mate. Jadi, joloananna do hamu tu Galilea, disi ma idaonmuna Ibana, nunga hupaboa i tu hamu. Dung i hatop ma nasida laho sian tanoman i, mabiar huhut las situtu rohanasida, marlojong do nasida laho mamaritahonsa tu angka siseanna. Disi ma ro Jesus mandapothon nasida, ninna ma: Dame ma di hamu. Dung i dipajonok nasida ma, dihaol ma patna, huhut manungkap tu jolona. Jadi didok Jesus ma tu nasida: Unang hamu mabiar, laho ma hamu mandokkon angka anggingku tu Galilea, disi ma idaon nasida ahu. I do sahatna. Selamat Paska ma di hita amang inang, haha anggi nang angka pinaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Hata ni Tuhanta di pesta Paska na parjolo on, naung tajaha tabege nangkin, laho pabotohon huaso ni haheheon ni Jesus. Damang dainang haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Marlas ni roha do hita di bagasan sadari on, ala nunga hehe, bangkit, manang egeiro di hata Gorik, Jesus sian na mate. Nunga mulak mangolu be Ibana di ari na patoluhon on, songon naung pinabotohonna di angka ari na salpu, uju rap dope Ibana dohot angka siseanna. Jala on do na gabe sintuhu ni haporseaonta. Songon na sai tahatindangkon siganup ari Minggu. Nang songon i panghatindangkonon ni apostel Paulus na mandok: Ai anggo so hehe Kristus sian angka na mate, rumar ma jamitanami, laos rumar ma nang haporseaonmuna. 1 Korint 15 ayat 14. Ala ni i parjolo sahali di pesta Paska na parjolo on, jumolo ma jo porsea hita naung hehe Jesus sian hamatean. Unang ganggu be rohanta disi, ai saluhutna i huaso ni Debatanta do. Di pesta Paska na parjolo on, dipangkulingi do hita taringot tu haheheon ni Jesus Kristus. I ma uju di buhabuha ijuk manang manogot ni ari. Di ari parjolo dung salpu Sabbat i, na ro si Maria Magdalena dohot si Maria maningkir tanoman i. Sian roha ni hajolmaon, binaen ni holong ni roha tu Jesus Kristus, ro do nasida maningkir tanoman i. Alai sian mata ni haporseaonna, ndada tardok nasida na tangi di hata nang pandohan ni Jesus Kristus, uju na sae marjamitai Ibana, na didokna i, na mulak mangolu do sogot Anak ni jolma di ari patoluhon. Sian on disosoi do hita, asa ganup hata, barita na uli, na sian Debata, naung tabege, tahaporseai, jala tahangoluhon ma i, asa unang marisuang haroroanta i na salaon, na sai rap marsaor hita dohot Ibana, di parsaoranta di bagas jorona nang di angka partangiangan wijk na pinatupa ni huria i. Na mangihut, di ari haheheon ni Jesus i, tarlongang jala tahutan do nasida, rap dohot angka parjaga ni tanoman i. Ai jumpa masa do lalo na gogo, laos gabe magulang do batu na manutup tanoman i. Laos i do paboahon naung sahat disi surusuruan ni Debata sian banua ginjang, laho pabotohon tu nasida naung hehe do Jesus sian tanoman i. Dipatorang do hadirion ni surusuruan i, songon hilap do rupana idaon, saksak do ulosna songon hapur. Dison amang inang, ingkon ingot do hita, asa unang pamuramurahu hita laho manjalo angka barita, molo so apala tangkas dope hasintonganna. Lumobi ma i taringot tu harorona na paduahalihon i, asa sian sangkap na sinangkapanna, andorang so masa angka i, jumolo do i dipabotohon marhitehite angka surusuruanna. Dung dipabotohon surusuruan i tu nasida naung hehe Jesus i, laos dilumbahon do tu nasida asa borhat laho mamaritahon barita tu angka sisean ni Jesus. Di bagasan biar dohot las ni roha, borhat do nasida. Alai di pardalanan dope nasida nunga dipabotohon Jesus be hadirionna tu nasida. Nunga dipatuduhon Jesus be hadirionna di tongatonga ni nasida, na laos didok Ibana ma, dame ma di hamu. Laos gabe dipajonok nasida ma tu Jesus, huhut manungkap jala mangkaol simanjojakna. Dison ma hita, asa tangi jala hobas di parsuruon ni Tuhan i di ngolunta. Unang marpainte hita, jala unang di bagasan ganggu dohot biar ni roha. Ai ndada pasombuon ni Ibana hita mangulahon na so tarulahon hita. Ai di na hobas i hita mangula parsuruonna i, disi do Ibana ro marhite Tondina, laho margogoihon hita mangulahonsa huhut paposhon rohanta. Songon i ma di ngolunta on, taparade ma dirinta gabe ulaulana, laho manghatindanghon hasintongan dohot haluaon na pinatupana tu angka humaliang hita. Asa marhite hita, ganup na targogot, na tahutan, na mandele, na marungkil, na tarbuang, dapotan haluaon dohot las ni roha. Pos ma roham, di bagasan sonang dohot dame na sian Ibana do hita laho patupahon saluhutna i. Jala dung sun dihaol nasida pat ni Jesus, didok do: Unang ho mabiar, laho ma hamu mandapothon angka anggingku. Tarmasuk ma disi si Petrus dohot angka siseanna tu luat Galilea. Didok do, di Galilea, disi ma idaon ni nasida ahu. Dison amang inang, dung gomos tatiop haporseaonta i, disi do ibana ro mangalehon gogo tu hita. Asa unang tahutan hita manghatindanghon hasintonganna i. Gariada tahe, lam talojong ma manghatindanghon i tu sude luat. Asa ampit songon pandohan ni hurianta HKBP na bolon i, taon 2020 on songon taon sending. Naeng do hita saluhutna patupahon ulaon sending tu angka na so tumanda ibana. Asa di Jerusalem na imbaru i, nasida rap dohot hita boi marnida ibana di hasangaponna i. Asa marhite i, nang nasida pe hatindanghononna ma, Jesus do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di ibana, nang pe mate ibana. Ganup na mangolu jala na porsea di Jesus, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Marhite pesta Paska na parjolo on, disosoi do hita, asa unang mabiar hita di ngolunta on. Alai naeng ma hita marhite huaso haheheonna i, hehe ma nang hita laho hobas manghatindanghon barita na uli i. Molo tung pe mamolus hamaolon hita nuaeng binahen ni pandemi Covid-19 on, pola do gabe so patupa parsaoran hita di bagas jorona i. Alai sian tonga ni bagasta be, dijou do hita nuaeng laho mamaritahon hamonanganna i maralohon sumbia ni hamatean i. Dijouhon do hita asa gabe siboan hamalumon, hahipason dohot haluaon tu sandok portibi on. Marhite na sai tongtong tangi hita di pandohan ni Debata marhite angka pamarentanta. Taungkap ma rohanta manjangkon huhut manghangoluhon i di ngolunta. Tapasonang ma rohanta di tonga ni bagasta be, huhut ma hita marsihohot mangido tu adopanna na badia i, asa tumibu marhaujungan coronavirus on sian tonga-tonga ni ngolunta. Jala boi jumpang taruli hita di hangoluan na saleleng ni lelengna i sian Ibana Jesus Kristus, Tuhanta naung hehe sian hamatean i. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang marhite Kristus Jesus sihophop sipalua hami naung hehe sian hamatean. Mauliate ma husombahon hami tu adopanmu na badia i. Ala dilehon Ho dope hami marhahipason sahat tu ari na pinarbadiaanmon, mangkalashon hamamonangmi maralohon sumbia ni hamatean i. Marpungu do hami di tonga ni ganup bagasnami on, saluhut angka na hinophopmu, marsaor mamuji pasangaphon goarmu na badia i, huhut tumangihon hatami. Alani suruhon ma Tondim na badia i mian tu ganup roha pingkirannami, asa Tondimi na margogoihon hami laho mangantusi hatam naung hutangihon hami, jala margogo hami manghangoluhon i di ngolunami siganup ari. Pasupasu ma saluhutna hami na adong di tonga ni bagas on. Lehon di hami hahipason, lehon di hami angka las ni roha. Saluhutna sinangkapan ni roha nang pingkirannami, patulus ma i hombar tu lomo ni rohami. Nang di angka sisolhot, keluarga, parianakhonon, pahompu, dohot angka pomparannami, na tongon holang sian lambungnami, Ho ma tongtong na mangaramoti jala na manjamothon ngolunasida. Di ari na pinarbadiam on, tongtong do hami mangidohon tu adopanMu na badia i sian pamotoanMu, masa do na mangarsahi rohanami di tongatonga ni portibi on. Nunga pola tolu minggu padodot, ndang boi hami marsaor di bagas joroMi, holan ala ni COVID-19 i. Mandele, marsak do hami binaen ni i. Asi roham, tung ro ma Ho manopot hami marhite TondiMi. Patuduhon huasoMi, asa tung tumibu marhaujungan virus corona on sian tongatonga ni portibi on, sian tongatonganami, dohot sian tongatonga ni bangso on. Jala mangido mangelek do hami tu adopanMu na badia i, nang di angka dongannami, angka dokter, perawat, dohot na mamelehon dirina laho tenaga medis di barisan pertama mangadopi sahit on, pargogoi ma nasida, lehon di nasida las ni roha, lumobi hahipason, asa marhite i saluhutna boi nasida siboan hahipason di angka dongannami na tongon mangadopi sahit corona i. Jala mangelek hami tu adopanMu na badia i, nang di saluhut angka na tinompaMi, na tongon peak di podomanna lumobi di rumah sakit, ala nunga positif mengidap penyakit corona. Asi ma roham, topot dulo ma nasida, surdukhon ma tanganMu na gok huaso i, asa tanggal harhar sahit i sian pamatangna, boi nasida marlas ni roha, mangula ulaon, lumobi mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Nang saluhutna angka ruasMi pe di sandok portibi on, di na nunga mandele hami, ndang boi taruli hami rap manjangkon pangkophopMu di ari parningotan ni hamamatemi di ari Jumat na salpu. Jala ndang boi hami mangkalashon rap dohot angka na sahaporseaon di bagas joroMi, i ma di haheheonMu sian hamatean i. Ro ma Ho mangapuli hami saluhutna. Patogu haporseaonnami, asa molo tung pe di tonga ni bagasnami hami ganup marsadasada, tongtong angka dongannami, angka ruas ni huriaMi, hubuathon hami di ganup tangiangnami. Asa marhite sisada tangiang hami, boi tumibu hami pajumpang di parsaoran na badia, di bagas jorom na badia i. Pasupasu saluhutna angka naposoMi, na mambaritahon barita na uli, na patupahon ulaon parasinirohaon, asa sai tongtong nasida margogo, jala di bagasan hahipason nasida patupahon na hombar tu lomo ni roham. Unang loas nasida di bagasan parungkilon, alai tongtong pargogoi nasida, asa sai margogo nasida laho manungkolnungkoli haporseaon ni saluhut ruas ni huriaMi. Pasupasu ma nang pamarentanami, presidennami, na adong di bangsonami on. Asa tongtong nasida sisada pangidoan, sisada pambahenan, laho patupahon na dumenggan, mamutus penyebaran COVID-19 i. Asa margogo nasida patupahon na dumenggan di tongatonga ni angka bangso na ginonggomanna. Unang adong nian tubu ni nasida angka parbolatbolatan. Lumobi ma i di angka na mangkasogohon pamarentahannami sinuaeng. Pasonang pademak rohanasida. Molo tung so sipardohot nasida laho patupahon program ni pamarentanami, unang paloas nasida manggunturi di tongatonga ni bangsonami on. Mamangke pandemi COVID-19 on gabe sada dalan mangalului hasalaan ni pamarentanami. Pos do rohanami nang di saluhut na tinompami, di na mansohot hami sian angka ulaonnami siganup ari. Ro do Ho antong, manopot hami tu tonga ni bagasnami be, mangalehon angka na ringkot di ngolunami, di ngolu siap ari, di sipanganon, di parabiton, dohot di hahipason ni pamatangnami. Asa marhite pangkophopmi, sai dao hami sian angka tahitahi ni parjahat. Asa unang alani gabe tubu di rohanami laho manangko, laho mamunu, dohot laho mambuat na so angka ugasannami. Alai suruhon ma Tondimi na laho pabotohon, pabosurhon roha nang pamatangnami, asa marhite i sai tongtong hami di bagasan las ni roha dohot demak ni roha di tonga ni bagasnami on. Antong di bagasan sadari on, manang aha pe na husangkapi hami, tung gomos ma hupagomgomhon hami daging dohot tondinami, holan tu tanganmu na badia i. Asa mangolu manang mate hami, tongtong ma hami di Ho. Saut ma lomo ni roham di ngolunami ganup marsadasada. Marhitehite Kristus Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 93, ayat 1 tamba 4, Pesta Paska hatuaon, huhut ma tapapungu peleanta. Nunga hehe Tuhanta i, nunga monang Ibana maralohon dosa, sibolis dohot hamatean. Aha ma silua siulahononta ala ni haheheon ni Tuhanta i? Ingkon hehe ma hami, jala hobas ma hami tu ulaon na denggan, jala hatindangkonnami ma haheheonna i tu angka ianakkonnami dohot angka dongan na humaliang hami. Nunga hehe Tuhan Jesus sian na mate. Ala ni i borhat ma hita manopot angka ulaonta be di bagasan las ni roha. Laos taendehon ma ende nomor 715 ayat 1. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami jala parasi roha, mauliate ma rohanami jala pujionnami Ho, ala naung ditubuhon Ho hami paduahalihon sian godang ni asi ni roham tu panghirimon na mangolu, marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian na mate. Nunga gabe sipalua jala sipangolu AnakMi di hami, jala Ibana Tuhannami, Ibana ulunami, siihuthononnami. Na marlas ni roha do hami nuaeng marningot haheheonna i. Nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banua toru. Ndang mabiar be hami mida hamatean dohot soropna. Ai nunga monang Tuhannami, ulubalang na gogo i. Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sogot. Alani i do umbahen hupangido hami, sai asi ma roham, patogu ma haporseaonnami maniop barita na uli i, asa unang ganggu rohanami di na hubolus hami hamatean i. Sai sungguli ma rohanami dohot roha ni dongannami, asa rap hehe hami sian parrohaon na buruk i. Asa tarulahon hami parange na imbaru. Sai pasupasu ma huriam dohot parbarita na uli, na mamaritahon haheheon ni Tuhannami, asa lam tarsunggul angka na pedem roha, jala hehe sian dosana be. Sai papos ma rohanami mangkaporseai, naung mardame jala mardomu hami tu Ho ala ni pardengganan na pinatupa ni Anakmu. Sai pasabam jala pamalum ma rohanami. Tompa ma roha na ias dohot tondi na marsihohot di bagasan hami, asa tarjangkon hami naung pintor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Sai sungguli ma pangkirimon na mangolu di hami, asa tarapul rohanami marningot angka dongannami naung jumolo nialapmi, jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasiangan on. Sai apuli ma angka na matean, na dangol, na pogos, na so marina, angka na mabalu, dohot angka na malungun tu banua ginjang, marhitehite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhan i. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Atas nama pandita resort dohot sude pangula na gok tingki dohot parhalado ni hurianta HKBP Kramat Jati on, sian unduk ni roha hupasahat hami ma selamat Paskah ma di hita saluhutna. Tuhanta ma na mamasumasu hita. Horas ma di hita.